Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Пена. Күбек. Монтажная пена. Монтаж күбеге. Монтажная пена. Монтаж күбеге. В Стерлитамаке неизвестные заклеили монтажной пеной двери автомобиля. Стәрлетамаҡта билдәһеҙ кешеләр монтаж күбеге менән машина ишеген ҡатырғандар. В Стерлитамаке неизвестные заклеили монтажной пеной двери автомобиля. Стәрлетамаҡта билдәһеҙ кешеләр монтаж күбеге менән машина ишеген ҡатырғандар. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».